inspiration. Un oiseau solitaire aux bizarres couleurs est venu se poser sur une enfant. Mais elle, arrachant son plumage où le prisme étincelle, de toute sa parure, elle fait des douleurs. Et le duvet moelleux, plein d'intime chaleur, épars, flotte au doux vent d'une bouche cruelle. Or l'oiseau, c'est mon cœur, l'enfant coupable est celle dont je ne puis dire le nom sans pleurs. Ce jeu l'amuse, et moi j'en meurs. Mais j'ai la peine de voir dans le ciel vide errer sous son haleine la beauté de mon cœur pour le plaisir du sien. Elle aime à balancer mes rêves sur sa tête. Par un souffle, et je suis ce qu'on nomme un poète. Que ce souffle leur manque, et je ne suis plus rien. La folle, errante, elle demande aux enfants d'alentour une fleur qu'elle a vue un jour en Allemagne. Frêle, petite et sombre, une fleur de montagne, au parfum pénétrant comme un navet d'amour. Elle a fait ce voyage, et depuis son retour, l'incurable langueur du souvenir la gagne. Sans doute un charme étrange et mortel accompagne cette fleur qu'elle a vue en Allemagne un jour. Elle dit qu'en baisant la corolle on devine un autre monde, un ciel, à son odeur divine, qu'on y sent l'âme heureuse et chère de quelqu'un. Plusieurs s'en vont chercher la fleur qu'elle demande. Cette plante est rare et l'Allemagne est grande. Cependant elle meurt du regret d'un parfum. Envoi. Faites-vous de ces vers un intime entretien. Pardonnez-moi tous ceux où, par la renommée, j'ai pu chanter l'amour sans vous avoir nommé, où j'ai mis plus du cœur des autres que du mien, et d'autres que vos soucis ne diraient rien. La tendresse n'est là que pour vous exprimer. À peine y verrait-on qu'une femme est aimée, car je ne le dis pas, et vous le sentez bien. La nuit, quand vous pleurez, la veilleuse d'albâtre mêle une lueur douce au feu mourant de l'âtre, et ne luit que dans l'ombre, et dès le jour pâli. Pareil à la veilleuse et doux comme sa flamme, ces vers, faits seulement pour la nuit de votre âme, aussitôt pâliront si le monde les lit. Les Danaïdes, toutes portant l'amphore, une main sur la hanche, Théano, Khalidi, Amimone, Agavée, esclaves d'un labeur sans cesse inachevé, courent du puits à l'urne où l'eau vaine s'épanche. Hélas,
Le grès rugueux meurtrit l'épaule blanche, et le bras faible est là du fardeau soulevé. Monstre que nous avons nuit et jour abreuvé. Ô gouffre, qu'on nous veuille ta soif car rien n'étanche. Elles tombent, le vide épouvante leur cœur. Mais la plus jeune alors, moins triste que ses sœurs, chante et leur rend la force et la persévérance. Telles sont l'œuvre et le sort de nos illusions. Elles tombent toujours, et la jeune espérance leur dit toujours: mes sœurs, si nous recommencions. Conseil. Pour vous, enfants, le monde est une nouveauté. De leur niveau vertu, colombes inquiètes regardent en tremblant les printanières fêtes et cherchent le secret d'y vivre en sûreté. Le voici, n'aimez l'or que pour sa pureté, n'aimez que la candeur dans vos blanches toilettes. Et si vous vous posez au front des violettes, aimez la modestie en leur simple beauté. Qu'ainsi votre parure à vos yeux soit l'emblème de toutes les vertus qui font la grâce même, ce geste aisé du cœur dont le luxe est jaloux, et qu'au retour d'un bal innocemment profane, quand vous dépouillerez l'ornement qui se fane, rien ne tombe avec lui de ce qui plut en vous. La note, que n'ai-je un peu de voix, j'ai le cruel ennui de sentir mon poème en ma poitrine éclore et de ne pouvoir pas, plus créateur encore, comme j'ai mis mon cœur, mettre mon souffle en lui. Le chant aérien laisse, après qu'il a fui, des lèvres jusqu'au ciel un sillage sonore, où l'âme, rajeunie plus légère, explore les paradis anciens qu'elle pleure aujourd'hui. La note est comme une aile au pied du verre posé, comme l'aile des vents fait trembler la rosée. Elle le fait frémir plus sonore et plus frais. Ô vierge qui effarouche un seul mot, le plus tendre, peut-être modulé, daigneriez-vous l'entendre? Vous qui l'osez chanter sans le dire jamais. Inquiétude. Pour elle désormais je veux être si bon qu'elle se sache aveuglément chérie. Je ne lui dirai plus il faut, mais je t'en prie, et je prendrai les torts, lui laissant le pardon. Mais qu'elle a pour murmure au fond de moi dit non. Contre un servile amour toute ma fierté crie non. Je veux qu'étant mienne, à ma guise pétrie, ce soit à elle, et non moi, qui
craignent l'abandon. Tantôt je lui découvre en entier ma faiblesse. Tantôt, rebelle injuste et jaloux, je la blesse, et je sens dans mon cœur sourdre la cruauté. Elle ne comprend pas, et je lui semble infâme. Oh, que je serais doux si tu n'étais qu'une âme. Ce qui me rend méchant, vois-tu, c'est ta beauté. Trahison, quand on a tant aimé, c'est un rude réveil. Tu t'y crus dans un nid semblable au nid des haies, caché, sûr et profond. Vain songe, tu t'effraies d'avoir osé dormir ce dangereux sommeil. La foi, bonne ou mauvaise, a donc un front pareil. Tu ne veux même plus croire les larmes vraies. Et si l'amitié cherche à te penser tes plaies, ton désespoir viril arrache l'appareil. Tu goûtes l'âcreté de l'insulte récente, gonflé de sa douleur en niant qu'il la sente. Ton grand cœur se console à la bien soutenir. Mais, si tu veux garder vivace ta rancune, marche au soleil et fuis les pâles clairs de lune, et crains plus que la mort ton plus doux souvenir. Profanation, beauté qui rend pareil à des temples les corps. Es-tu donc à ce point par les dieux conspués, te descendre du ciel sur la prostituée, te prêter ta splendeur vivante à des cœurs morts, faite pour revêtir les cœurs chastes et forts, d'habitants ta taille es-tu si dénuée, et quel esclave es-tu pour t'être habituée, souriante, à masquer l'opprobre et ce remords. Beauté, retourne au ciel. Va-t'en, tu te profanes. Fuis, et n'avelis plus aux pieds des courtisanes le génie et l'amour qui n'y cherchent que toi. Déserte pour jamais le blanc troupeau des femmes, ou qu'enfin, se moulant sur le nu de leurs âmes, la forme leur inflige un front de bonne foi. Ô prodigue, le cœur n'est pas fragile, il est fait d'or solide, plutôt Dieu que, pareil à l'amphore de grès, il ne servit qu'un temps et fut poussière après, mais il ne s'use point aux douleurs, il se vide. Au bord, la volupté rôde toujours avide, frère, ne permets pas qu'il y boive à longs traits. Garde sévèrement ce qu'il contient de frais, trésor 20 ans accru, qu'une nuit dilapide. Sois avare de lui, malheur à l'insensé, qui, portant ce beau vase au rouge bacchanal, en perd le baume au pied des idoles banales. Il sent un jour, sincère et traître fiancé,
Les lèvres d'une vierge à son cœur se suspendre, et son cœur grand ouvert n'a plus rien à répandre. Les blessures. Le soldat frappé tombe en poussant de grands cris. On l'emporte. Le baume assainit la blessure. Elle se ferme un jour. Il marche. Il se rassure. Et, par un beau soleil, il croit ses maux guéris. Mais, au premier retour d'un ciel humide et gris, de l'ancienne douleur, il ressent la morsure. Alors la guérison ne lui paraît pas sûre. Le souvenir du fer gît dans ses flancs meurtris. Ici, selon le temps qu'il fait dans ma pensée, à la place où mon âme autrefois fut blessée, il est un renouveau d'angoisse que je crains. Une larme, un chant triste, un seul mot dans un livre, nuage au ciel limpide où je me plais à vivre, me fait sentir au cœur la dent des vieux chagrins. Fatalité. Que n'ai-je appris l'amour sous un regard moins beau? Je n'aurais pas traîné si longtemps sur la terre. Cet âpre souvenir, le seul que rien n'altère, et qui, le plus lointain, me soit toujours nouveau. Hélas, je ne peux pas souffler comme un flambeau, l'œil bleu pâle qui luit dans mon cœur solitaire. On ne se remplit pas d'une nuit volontaire, pas même en se voilant des ombres du tombeau. Que n'ai-je, comme eux tous, aimé d'abord la grâce, non la grande beauté qui fait mal, qui dépasse l'horizon du désir et la force du cœur. Je les aimais librement selon ma fantaisie, mais l'amante que j'ai, je ne l'ai pas choisie. Je ne pourrai pas plus la changer que ma sœur. Où vont-ils? Ceux qui sont morts d'amour ne montent pas au ciel. Ils n'auraient plus les soirs, les sentiers, les ravines, et ne goûteraient pas, aux demeures divines, un miel qui dut baiser puis effacer le miel. Ils ne descendent pas dans l'enfer éternel, car ils se sont brûlés aux lèvres purpurines, et l'ongle des démons fouille moins les poitrines que le doute incurable et le dédain cruel. Où vont-ils? Quel plaisir, quelle douleur suprême, pour ceux-là, si les cœurs au tombeau sont les mêmes, passeront les douleurs et les plaisirs sentis. Comme ils ont tué l'enfer et le ciel dans leur vie, l'infini qu'on redoute et celui qu'on envie, ils sont morts jusqu'à l'âme. Ils sont anéantis.
l'art sauveur. S'il n'était rien de bleu que le ciel et la mer, de blanc que les épis, de rose que les roses, s'il n'était de beauté qu'aux insensibles choses, le plaisir d'admirer ne serait point amer. Mais avec l'océan, la campagne et les terres, des formes d'un attrait douloureux sont écloses. Le charme des regards, des sourires, des poses, mort trop avant dans l'âme, aux femmes, il est trop cher. Nous t'aimons, et de là les douleurs infinies. Car Dieu, qui fit la grâce avec des harmonies, fit l'amour d'un soupir qui n'est pas mutuel. Mais je veux, revêtant l'art sacré par armure, voir des lèvres, des yeux, l'or d'une chevelure, comme l'épi, la rose, et la mer, et le ciel. Sépulture. Ils m'ont dit, le secret est la marque d'effort. Tu n'as pas respecté la peine de ta vie. Tu ne l'as point aux yeux stoïquement ravi. Ah, combien mes aveux m'ont coûté plus d'efforts. Pour sauver une forme éphémère et chérie, le profane embaumeur, troublé, mais sans remords, plongeant sa main hardie aux entrailles des morts, il dépose avec art les parfums de Syrie. Et moi, plus deuil aussi, je me suis fait un art. Mes vers, plus pénétrants que la myrrhe et le nard, conserveront pour moi ma jeunesse amoureuse. Dans le temps qu'au fond de mon cœur je lui creuse, en sauvant sa fraîcheur, j'ai voulu l'enfermer. J'ai dû malgré moi l'ouvrir pour l'embaumer. Piété hardie. Vrai Dieu, c'est quelque part dans un monde écarté, j'eusse grandi tout seul, nourri par une chèvre, sans maître, bégayant du cœur et de la lèvre, par l'esprit et les yeux éplant la clarté. J'aurais pu dans tes bras jouir en liberté, tes robustes plaisirs dont l'étude me sèvre. Religieux debout et curieux sans fièvre, je n'aurais pas perdu la paix et la fierté. Mais ils sont venus tous s'acharner sur mon âme. Ils me rendent aveugle au jour qui te proclame. Ils n'agitent en moi que des flambeaux obscurs. Tes chemins sont barrés de tant de sacrés murs, qu'à peine, en sapant tout sur mes pas, te verrai-je, et que ma piété ressemble au sacrilège. La prière. Je voudrais bien prier, je suis plein de soupirs. Ma cruelle raison veut que je les contienne. Ni les vœux suppliants d'une mère chrétienne, ni l'exemple des saints, ni le sang des martyrs, ni mon besoin d'aimer, ni mes grands repentirs, ni mes pleurs n'obtiendront que la foi me revienne. C'est une angoisse impie et sainte que la mienne. Mon doute insulte en moi le Dieu de mes désirs. Pourtant je veux prier. Je suis trop solitaire.
Voici que j'ai posé mes deux genoux à terre. Je vous attends, Seigneur. Seigneur, êtes-vous là? J'ai beau joindre les mains et le front sur la Bible, redire le credo que ma bouche est plate, je ne sens rien du tout devant moi. C'est horrible. Bonne mort. Le fédon jette en l'âme un céleste reflet, mais rien n'est plus suave au cœur que l'évangile, délicate embaumeur de la raison fragile. Il sent la myrrhe, il coule aussi doux que le lait. Dans ses pures leçons, rien n'est prouvé, tout plaît. Le bon samaritain qui prodigue son huile, l'héroïsme indulgent pour la plèbe servile, l'âme offerte à l'épreuve et la joue au soufflet. On dit que l'humour rend foi dans ce beau livre. Quand la raison fléchit, il apaise, il enivre, et l'agonie trouve un généreux soutien. Prêtre, tu mouilleras mon front qui te résiste. Trop faible pour douter, je m'en irai moins triste, dans le néant peut-être, avec l'espoir chrétien. La grande ours. La grande ours, archipel de l'océan sans bord, scintillait bien avant qu'il fût regardé, bien avant qu'il errât des pâtres enchaldés, et que l'âme anxieuse eût habité les corps. D'innombrables vivants contemplent, depuis lors, sa lointaine lueur aveuglément dardée, indifférente aux yeux qui l'auront obsédé. Le grand ours lui rase le dernier des morts. Tu n'as pas l'air chrétien. Le croyant s'en étonne. Aux figures fatales, exactes et monotones, pareil à cette clou d'or plantée sur un drap noir. Ta précise lenteur et ta froide lumière déconcertent la foi. C'est toi qui la première m'a fait examiner mes prières du soir. Cri perdu. Quelqu'un m'est apparu très loin dans le passé. C'était un ouvrier des hautes pyramides, adolescent perdu dans ces foules timides, qui écrasait le granit pour Khéops s'entasser. Or ses genoux tremblaient, il pliait, harassé, sous la pierre, surcroît au poids des cieux torrides. L'effort gonflait son front et le creusait de rides. Il cria tout à coup comme un arbre cassé. Ce cri fit frémir l'air, ébranla les terres sombres, monta, puis atteignit les étoiles sans nombre. L'astrologue lit le jeu triste du sort. Il monte, il va, cherchant les dieux et la justice, et depuis 3000 ans sous l'énorme bâtisse, dans sa gloire, Khéops inaltérable dort.
tout ou rien. J'ai deux tentations, fortes également. Le duvet de la rose et le cran du cilice. Une rose du moins qui jamais ne se plisse. Un cilice qui mord opiniâtrement. Car leurs épis ne font qu'attiser le tourment. Et le plus léger trouble est le pire supplice. S'il traverse la vie aux heures de délices. Plutôt le franc malheur que le bonheur qui ment. Un jeune incorruptible ou bien l'ivresse entière. Maintenir vierge en soi l'horreur de la matière. Oh, moins beau, sans remords en épuiser l'amour. Mais, pur et vil, je sens le charbon d'Isaïe et le trop cher baiser de la femme ennemie, châtier ou flatter mes lèvres tour à tour. La lutte. Chaque nuit, tourmenté par un doute nouveau, je provoque le sphinx et j'affirme mes génies. Plus terrible se dresse aux heures d'insomnie, l'inconnu monstrueux qui hante mon cerveau. En silence, les yeux grands ouverts, sans flambeau, sur le géant je tente une étreinte infinie. Et dans mon lit étroit, toute la joie est bannie. Je lutte sans bouger comme dans un tombeau. Parfois ma mère vient, lève sur moi sa lampe et me dit, en voyant la sueur qui me trempe, « Souffres-tu, mon enfant? Pourquoi ne dors-tu pas ?» Je lui réponds, ému de sa bonté chagrine, une main sur mon front, l'autre sur ma poitrine. « Avec Dieu cette nuit, mère, j'ai des combats. » Rouge ou noir, Pascal, pour mon salut à quel Dieu dois-je croire? Tu doutes? Crois au mien, c'est le moins hasardeux. Il est ou non, forcé d'avouer l'un des deux. Paris, en l'infini court la rouge ou la noire. Tu risques le plaisir pour l'immortelle gloire. Contre l'éternité, le plus grand des enjeux. Exposer qu'une vie est certes avantageux. Le plus sûr vaut moins qu'un ciel aléatoire. Pitié, maître, j'avance et retire ma main. Joueur que le tapis sollicite et repousse, j'hésite, tant la vie est légitime et douce. Tout mon être ripigne à ce choix inhumain. Le cœur a ses raisons où la raison s'abîme, et ton calcul est faux si je m'en sens victime. Chez l'antiquaire, entre mille débris au hasard amassés, un Christ en vieille ivoire, exposé dans la rue, jette l'adieu suprême à sa foi disparue, et s'enfuir ses genoux infiniment lassés. En face, une Vénus, gloire des arts passés, sort de la draperie à ses flancs retenus, naturelle et divine, offrant sa beauté nue, sans bras, pareil au tronc de lierre enlacé.
La volupté sereine et l'immense tendresse, au passant affairé n'offre plus de caresses. L'une a les bras cloués, l'autre les bras rompus. L'âme, sans charité, rêvant ce qu'il achète. La femme du marchand d'une nuit inquiète, les beaux embrassements ne se prodiguent plus. Les dieux. Le dieu du laboureur est comme un très vieux roi, de chair et d'os, seigneur du champ qui l'ensemence. Le dieu de son curé règne aussi, mais immense, 3 fois unique, esprit, fils et père de soi. Le déiste contemple un pur je ne sais quoi, lointain, par qui le monde, en s'ordonnant, commence. Le savant qui rit de leur sainte démence nomme son Dieu nature et n'en fait qu'une loi. Kant ne sait même plus si quelque chose existe. Et Fichte, usurpateur du temple vide et triste, se divinise afin qu'un Dieu reste debout. Ainsi roule toujours, du néant aux idoles, du blasphème au credo, les multitudes folles. Dieu n'est pas rien, mais Dieu n'est personne. Il est tout. Un bonhomme. C'était un homme doux, de chétive santé, qui, tout en polissant des verres de lunettes, mit l'essence divine en formule très nette, si nette que le monde en fut épouvanté. Ce sage démontrait avec simplicité que le bien et le mal sont d'antiques sornettes, et les libres mortels d'humbles marionnettes, dont le fil est aux mains de la nécessité. Pieux admirateur de la Sainte Écriture, il n'y voulait pas voir un Dieu contre nature, à quoi la synagogue en rage s'opposa. Loin d'elle, polissant des verres de lunettes, il aidait les savants à compter les planètes. C'était un homme doux, Baruch de Spinoza. Scrupule. Vous êtes ignorant comme moi, plus encore, innombrable soleil. La raison de vos lois vous échappe, et, soumis, vous prodiguez sans choix les vibrantes clartés dont l'abîme se dore. Tu ne sais rien non plus, prose qui vient d'éclore, et vous ne savez rien, zéphyr, fleuves et bois. Et le monde invisible est celui que je vois, ne savent rien d'un but et d'un plan que j'ignore. L'ignorance est partout, et la divinité, ni dans l'atome obscur, ni dans l'humanité, ne se lève en criant « Je suis et me révèle ». Étrange vérité, pénible à concevoir, gênante pour le cœur comme par la cervelle, que l'univers, le tout, soit Dieu sans le savoir.
confession. Un de mes grands péchés me suivait pas à pas, se plaignant de vieillir dans un lâche mystère. Sous la dent du remords, il ne se pouvait taire. Il parlait haut tout seul quand je n'y veillais pas. Voulant du lourd secret dont je me sentais là, me soulager au sein d'un bon dépositaire, j'ai, pour trouver la nuit, fait un trou dans la terre. Et là, j'ai confessé ma faute à Dieu, tout bas. Heureux le meurtrier cap sous la main d'un prêtre. Il ne voit plus le sang épongé reparaître à l'heure ténébreuse où le coup fut donné. J'ai dit un moindre crime à l'oreille divine, où, je l'ai dit, la terre a fait croître une épine, et je n'ai jamais su si j'étais pardonné. Les deux vertiges. Le voyageur, debout sur la plus haute cime, à travers le rideau d'une rose vapeur, mesure avec la sonde immense de la peur, sous ses genoux tremblants la fuite de l'abîme. De ce besoin de voir téméraire victime, du haut de la raison je sonde avec stupeur le dessous infini de ce monde trompeur, et je traîne avec moi partout mon gouffre intime. L'abîme est différent, mais pareil notre émoi. Le grand vide, attirant le voyageur, l'étonne. Sollicité par Dieu, j'ai des éclairs d'effroi. Mais lui, par son vertige, il ne surprend personne. On trouve naturel qu'il parle et s'y frissonne. Et moi, j'ai l'air d'un fou. Je ne sais pas pourquoi. Le doute. La blanche vérité d'or au fond d'un grand puits. Plus d'un fuit cet abîme, on n'y prend jamais garde. Moi, par un sombre amour, tout seul je m'y hasarde. J'y descends à travers la plus noire des nuits. Et j'entraîne le câble aussi loin que je puis. Ah, je l'ai déroulé jusqu'au bout. Je regarde. Et, les bras étendus, la prunelle à garde, je sais sans rien voir ni rencontrer d'appui. Elle est là cependant, je l'entends qui respire, mais, pendule éternel que sa puissance attire, je passe et je repasse et tâte l'ombre en vain. Ne pourrais-je allonger cette corde flottante et remonter au jour dont la gaieté me tente? Et dois-je dans l'horreur me balancer sans fin? Tombeau, l'homme qu'on a cru mort, de son sommeil profond, s'éveille. Un frisson court dans sa chair engourdie. Il appelle. Personne. Et sa plainte assourdie lui semble retomber d'un étrange plafond. Seul dans le vide épais que les ténèbres font, il écoute et, roulant pleine de léthargie, sa prunelle par l'ombre et la peur élargie, il sonde éperdument l'obscurité sans fond. Personne. Se dresser faible et lent, il s'apprête. Et voilà que des pieds, des reins et de la tête, horreur,
Il a heurté 6 planches à la fois. Dors. Ne te dresse plus vers là-haut empiré, où mon âme retient ton essor et ta voix, pour ne pas te sentir toute vive enterrée. Repos. Ni l'amour ni les dieux, ce double mal nous tue. Je ne poursuivrai plus la guêpe du baiser. Et, là d'approfondir, je veux me reposer de l'ingrate besogne où mon front s'évertue. Ni l'amour ni les dieux, qu'enfin je m'habitue à ne sentir jamais le désir m'embraser, ni l'éternel secret des choses m'écraser, qu'enfin je sois heureux, que je vive en statue. Comme un terme habitant sa gaine avec plaisir, il emprunte une vie auguste à la nature. Une mousse lui fait sa verte chevelure. Un liseron lui fait des lèvres sans soupir. Une feuille à son cœur. Un liard ami, ses hanches. Ses yeux souriants sont faits de 2 pervenches. Sieste. Je passerai l'été dans l'herbe, sur le dos, la nuque dans les mains, les paupières mi-closes, sans mêler un soupir à la laine des roses, ni troubler le sommeil léger des clairs échos. Sans peur, je livrerai mon sang, ma chair, mes os, mon être, au cours de l'heure et des métamorphoses, calme et laissant la foule innombrable des causes, dans l'ordre universel assurer mon repos. Sous le pavillon d'or que le soleil déploie, mes yeux boiront l'éther, dont l'immuable joie filtrera dans mon âme au travers de mes cils. Je dirai, songeant aux hommes, que font-ils? Et le ressouvenir des amours et des haines me bercera, pareil au bruit des mers lointaines. Et terre, quand on est sur la terre étendue sans bouger, le ciel paraît plus haut, sa splendeur plus sereine. On aime à voir, au gré d'une insensible haleine, dans l'air sublime fuir un nuage léger. Il est tout ce qu'on veut, la neige d'un verger, un archange qui plane, une écharpe qui traîne, ou le lait bouillonnant d'une coupe trop pleine. On le voit différent sans l'avoir vu changer. Puis un vague lambeau lentement s'en détache, s'efface, puis un autre, l'azur lui s'entache, plus vif, comme l'acier qu'un souffle avait terni. Tel change incessamment mon être avec mon âge, je ne suis qu'un soupir animant un nuage, et je veux disparaître, et pars dans l'infini.
sur l'eau. Je n'entends que le bruit de la rive et de l'eau, le chagrin résigné d'une source qui pleure, ou d'un rocher qui verse une larme par heure, et le vague frisson des feuilles de bouleau. Je ne sens pas le fleuve entraîner le bateau, mais c'est le bord fleuri qui passe, et je demeure. Et dans le flot profond que de mes yeux j'effleure, le ciel bleu renverse et tremble comme un rideau. On dirait que c'est onde en sommeillant serpente. Aussi, il ne sait plus le côté de la pente. Une fleur qu'on y pose hésite à le choisir. Mais, comme cette fleur, tout ce que l'homme envie peut se venir poser sur le flot de ma vie, sans désormais m'apprendre où penche mon désir. Le vent. Il fait grand vent. Le ciel roule de grosses voix. Des géants de vapeur y semblent se poursuivre. Les feuilles mortes fuient avec un bruit de cuivre. On ne sait quel troupeau hurle à travers les bois. Je ferme les yeux et j'écoute. Or je crois, où l'âpre combat qui nuit et jour se livre, cris de ceux qu'on enchaîne et de ceux qu'on délivre, rumeurs de liberté, son du bronze des rois. Mais je laisse aujourd'hui le grand vent de l'histoire secouer les chevaux confus de ma mémoire, sans qu'il éveille en moi des regrets ni des vœux. Comme je laisserai cette vaine tempête qui passe furieuse en flagellant ma tête et ne peut rien sur moi qu'agiter mes cheveux. Ora prima. J'ai salué le jour dès avant mon réveil. Il colorait déjà ma pesante paupière, et je dormais encore. Mais sa rougeur première a visité mon âme à travers le sommeil. Pendant que je gisais immobile, pareil aux morts sereins sculptés sur les tombeaux de pierre, sous mon front se levaient des pensées de lumière, et, sans ouvrir les yeux, j'étais plein de soleil. Le frais et pur salut des oiseaux à l'aurore, confusément perçu, rendait mon cœur sonore, et j'étais embaumé d'invisibles lilas. Hors du néant, mais loin des secousses du monde, un moment j'ai connu cette douceur profonde, de vivre sans dormir tout en ne veillant pas. Ta quinte. Je veux de songe en songe avec toi fuir sans trêve, le sol avare et froid de la réalité. Le rêve offre toujours une hospitalité, sereine et merveilleuse à l'âme qu'il soulève. Et, tu l'as dit, ce monde, après tout, n'est qu'un rêve, fantôme insaisissable à qui l'a médité, apparence cruelle et sans solidité, où l'idéal s'ébauche et jamais ne s'achève. Chaque sens fait un rêve, harmonie et parfum, saveur, couleur, beauté, toute forme en est un. L'homme à ses spectres vint prête un corps qu'il invente. Ému,
Je ne sais rien de la cause émouvante. C'est moi-même ébloui que j'ai nommé le ciel, et je ne sens pas bien ce que j'ai de réel. La vie de loin. Ceux qui ne sont pas nés, les peuples de demain, entendent vaguement, comme de sourds murmures, les grands coups de marteau et les grands chocs d'armure, et tous les battements des pieds sur le chemin. Ce tumulte leur semble un immense festin, dans un doux bruit de flot, sous de folles ramures. Et déjà, essayant au sein des vierges mûres, tous réclament la vie et le bonheur certain. Il n'est donc pas un mort qui, de retour dans l'ombre, leur dise que cet hymne est fait de cris sans nombre et qu'ils dorment en paix sur un enfer béant, afin que ces heureux qui n'ont ni pleurs ni rire écoutent sans envie, autour de leur néant, le tourbillon maudit des atomes bruire. Les ailes, grand ciel, tu me témoins que j'étais tout enfant, quand par témérité j'ai demandé des ailes, convoitant de si bas les voûtes éternelles, mes vœux n'altéraient pas ton calme triomphant. Je me sentais mourir dans un air étouffant, ciel pur, j'aspirais à des saisons nouvelles, et c'est ta faute aussi, puisque tu nous appelles, pour ton sublime azur, par l'oiseau qui le fend. Maintenant qu'épuisé, vaincu, je te proclame, trop vaste pour tenir tout entier dans mon âme, pourquoi te venges-tu d'impuissantes amours? De quel jaloux archange aux gaietés malfaisantes m'a planté dans le dos ces deux ailes géantes qui palpitent sans cesse en m'accablant toujours? Dernière en vacances. Heureux l'enfant qui meurt dans sa 7e année, avant l'âge où le cœur doit saigner pour jouir, qui meurt de défaillance, en regardant bleuir, sous les orangers d'or la Méditerranée. On ne tient plus son âme aux leçons enchaînées, et, libre de s'éteindre, il croit s'épanouir. Plus de maître, c'est lui qui se fait obéir. Sa mère est pour lui comme une sœur aînée. Par sa faiblesse même, il fait céder l'effort. Il prend ce qu'il désire avant qu'on le lui donne, et sa pâleur l'absout avant qu'on lui pardonne. Indocile et choyé, paresseux sans remords, c'est en suivant des yeux la fuite d'un navire qu'un soir, pendant qu'il rêve un voyage, il expire.
sein du rêve. Le rêve, serpent traître éclos dans le duvet, roule autour de mes bras une flatteuse entrave. Sur mes lèvres distille un filtre dans sa bave, et m'amuse aux couleurs changeantes qu'il revêt. Depuis qu'elle est sortie de dessous mon chevet, mon sang glisse figé comme une tiède lave. Ses deux me font captif et ses regards esclaves, et je vis comme si quelque autre en moi vivait. Mais bientôt j'ai connu le mal de sa caresse. Vainement je me tords sous son poids qui m'oppresse. Je retombe et ne peux me défaire de lui. Sa dent cherche mon cœur, le retourne et le ronge. Et, tout embarrassé dans des lambeaux de songe, je meurs. Ô monstre lourd, qui donc es-tu? L'ennui. Ô Moussa, durant que je vivais, ainsi qu'en plein désert, dans le rêve, insultant la race qui travaille, comme un lâche ouvrier ne faisant rien qui vaille, s'enivre et ne sait plus à quoi l'outil lui sert. Un soupir, et du mal autour de moi souffert, m'est venu des cités et des champs de bataille, poussé par l'orphelin, le pauvre sur la paille, et le soldat tombé qui sent son cœur ouvert. Parmi les douleurs qui dressent en paix sa tente, d'un bonheur sans rayon joue et se contente, stoïque impitoyable en sa sérénité. Je ne puis, ce soupir m'obsède comme un blâme. Quelque chose de l'homme a traversé mon âme, et j'ai tous les soucis de la fraternité. La patrie. Viens, ne marche pas seul dans un jaloux sentier, mais suis les grands chemins que l'humanité foule. Les hommes ne sont forts, bons et justes, qu'en foule. Ils s'achèvent ensemble, aucun d'eux n'est entier. Malgré toi, tous les morts t'ont fait leur héritier. La patrie a jeté le plus fier dans son moule, et son nom fait toujours monter comme une houle. De la poitrine aux yeux, l'enthousiasme altier. Viens, il passe au forum, un immense zéphyr. Viens, l'héroïsme part dans l'air qu'on y respire, secoue inutilement les moroses langueurs. Laisse à travers ton luth souffler le vent des âmes, et tes vers flotteront comme des oriflammes, et comme des tambours sonneront dans les cœurs. Un songe. Le laboureur m'a dit en songe, fais ton pain, je ne te nourris plus, gratte la terre et sème. Le tisserand m'a dit, fais tes habits toi-même. Et le maçon m'a dit, prends ta truelle en main. Et seul, abandonné de tout le genre humain, dont je traînais partout l'implacable anathème, quand j'implorais du ciel une pitié suprême, je trouvais des lions debout dans mon chemin. J'ouvris les yeux, tout en si l'aube était réelle. De hardis compagnons sifflaient sur leur échelle, les métiers bourdonnaient,
les champs étaient semés. Je connus mon bonheur et qu'au monde où nous sommes, nul ne se peut vanter de se passer des hommes. Et depuis ce jour-là, je les ai tous aimés. L'axe du monde. Atlas porte le monde, et, les poings sur les reins, suant, le front plissé, le sang à la narine, il pleure, et dans le creux de sa grande poitrine, appuyé en gémissant sa barbe au de crin. Debout, forge des socs, des leviers et des freins, crie Atlas aux mortels que le travail chagrine. Les bêtes, les forêts, les champs et l'eau marine, subjugués, ou feront rivaux des dieux sereins. C'est moi qu'ils ont chargé de la plus lourde tâche. Arrive à ce point-là, mes féconds et lâches, de rester fainéant quand je peine pour vous. Dresser une montagne ou quelque énorme ville, pour égaler les dieux et rendre moins stérile le labeur éternel de mes fermes genoux. La roue. Inventeur de la roue, inconnu demi-dieu, qui le premier, ployant un souple et ferme érable, créa cette œuvre antique, œuvre à jamais durable, ce beau cercle qui porte un astre en son milieu. Par Orphée et par toi, par la lyre et les cieux, l'espace au marbre lourd n'est plus infranchissable, et nous voyons glisser comme l'eau sur le sable, les pierres que leur poids rivette au même lieu. Quand la terre frémit d'un roulement sonore, les lits des coursiers dans les enfers t'honorent, souvenir des chars qu'entraînaient leurs grands pas, mais que la roue au char d'Olympie était lente. Regarde-la qui vibre et fuit, toute brûlante, d'une rapidité que tu n'inventes pas. Le fer. Nous avons oublié combien la terre est dure. Au palan de nos bœufs, le fer tranchant du soc, l'entame en retournant le chaume et la verdure, la divise, et soulève un gros et large bloc. Ce labeur dont les mains saignaient, le fer l'endure, plus souple que l'ormeau, plus ferme que le roc. Il tient sans trahison tant que sa tâche dure, patient sous l'effort, inaltérable au choc. Ô vous tous, bienfaiteurs par amour au génie, de tous les temps, de race ou maudite ou bénie, sans choix je vous salue, et, si j'osais trier, j'admirerais sur tous les nouveaux qu'on renomme, mais je proclamerais premier sauveur de l'homme, Tubalcain, l'enfant du premier meurtrier.
d'âne et la forge fait son bruit, pleine de spectres noirs. Les pilons monstrueux, glaciers âpres et stridentes, l'indolente cisaille atrocement mordante, les lèvres sans merci des fougueux laminoirs. Tout hurle, et dans cet antre, où les jours sont des soirs, et les nuits des midis d'une rougeur ardente, on croit voir se lever la figure de Dante, qui passe, interrogeant d'éternel désespoir. C'est l'enfer de la force obéissante et triste. Quel ennemi toujours me pousse ou me résiste? Dit-elle, n'ai-je point débrouillé le chaos? Mais l'homme, devinant ce qu'elle peut encore, plus hardi qu'elle, et riche en secrets qu'elle ignore, recule à l'infini l'heure de son repos. L'épée, qu'est ce tranchant de fer souple, affilé, pointu? Ce ne sont pas les flancs de la terre qu'il fouille, ni les pierres qu'il fend, ni les bois qu'il dépouille. Quel art a-t-il servi? Quel fléau combattu? Est-ce un outil? Non pas, car l'homme de vertu, là-bas, ce n'est pas la sueur qui le mouille. Et ce qu'on aime en lui, c'est la plus longue rouille. L'âme aux éclairs d'azur et de pourpre. Qu'es-tu? Je suis l'épée, outil des faiseurs de suaire. Et, comme les bauchoirs aux mains des statuaires, je cours au point des rois, taillant l'homme à leur gré. Or, je dois tous les ans couper la fleur des races, jusqu'à l'heure où la chair se fera des cuirasses, plus forte que le fer, avec le droit sacré. Ô conscrits, tant que vous marcherez sous le soleil des plaines, par les mauvais chemins poussant les lourds canaux, ô frères, dont les rois ne savent pas les noms, et qui ne savaient rien de leur subtile haine, tant qu'au hasard frappé par les armes lointaines, parmi la mêlée aveugle et sans pardon, vous mourrez dans l'horreur de tous les abandons, altérés rêvant aux natales fontaines. Nous lutterons aussi, nous qui sommes restés. Nous ne jetterons plus de lâches voluptés aux fils des paysans vainement économes. Mais nous travaillerons, tourmentés du remords, d'avoir payé le sang des autres jeunes hommes, et peut-être aurons-nous nos blessés et nos morts. Chagrin d'automne. Les lignes du labour dans les champs d'automne fatiguent l'œil, qu'à peine est toi fumant distrait, et la voûte du ciel tout entière apparaît, bornant d'un cercle nu la plaine monotone. En des âges perdus dans la vieillesse étonne, la même a dû grandir une vierge forêt, où le chant des oiseaux sonores et purs vibrait, avec l'hymne qu'au vent le clair feuillage entonne. Les poètes chagrins redemandent aux bras, qui font ce plat désert sous des rayons sans voile,
la verte nuit des bois que le soleil étoile. Ils pleurent, oubliant, dans leurs soupirs ingrats, que des mornes sillons sur le pain qui féconde leur cerveau, dont le rêve est plus beau que le monde. Dans l'abîme, le fond de l'océan ravit l'œil des sondeurs. Mystérieux printemps, Éden multicolore, qui tressaille en silence et ne cesse d'éclore. Au frais courant, zéphyr des glauques profondeurs, leurs oiseaux d'un ciel vert, d'innombrables rôdeurs, dans les enlacements d'une vivante flore, et sous un jour voilé comme une pâle aurore, glisse en aspirant les marines odeurs. C'est là qu'immense et lourd, loin de l'assaut des ondes, un câble, un pont jeté pour l'âme entre deux mondes, repose en un lit d'algues et de sable nacré. Car la foudre qui hier l'homme au cieux à la prendre, il la fait maintenant au fond des mers descendre, messagère ainsi revit à son verbe sacré. En avant. Il est donc vrai, la terre est si vieille. Oh, raconte comment elle a trouvé son solide contour. Le vaporeux chaos salute avec le jour, l'universelle mer, le solaire bleu qui monte, l'affreux serpent ailé, le pesant mastodonte, puis l'air pur, le ciel bleu, la rose, Ève, l'amour, le monde entier qui marche en avant sans retour, à pas lent et certain que son écorce compte. Dis-moi surtout, dis-moi qu'il ne s'est point lassé, qu'il aspire du fond d'un éternel passé, au terme indéfini de sa beauté future. Ô savant curieux, mais dur, qui souleva les langes chauds encore de la vive nature, prouve au moins l'idéal, si tu ne le sens pas. En réalisme, elle part, mais je veux, à mon amour fidèle, la garder tout entière en un pieux portrait. Portrait naïf où rien ne me sera soustrait. Des grâces, des défauts, chers aussi, du modèle. Arrière les pinceaux, sur la toile cruelle, le profane idéal du peintre sourirait. C'est elle que je veux, c'est elle très portrait, belle d'une beauté que seul je vois en elle. Mais, au soleil, ami qui la connaît le mieux, qui prête à son cœur, quand nous sommes ensemble, tes rayons les plus purs pour luire dans ses yeux. Artiste dont la main ne cherche ni ne tremble, viens toi-même au miroir que je t'offre imprimé, chacun de ces rayons qui me la font aimer.
le monde à nu, entouré de flacons, d'étranges serpentins, de fourneaux, de matelas aux encolures torses, le chimiste, sondant les caprices des forces, leur impose avec art des rendez-vous certains. Il règle leurs amours jusque-là clandestins, devine et fait agir leurs secrètes amorces, les unit et provoque à de brusques divorces, et guide utilement leurs aveugles destins. Apprends-moi donc à lire au fond de tes cornues, ô sage qui sait voir les forces toutes nues, intérieur du monde au-delà des couleurs. De grâce, introduis-moi dans cet obscur empire, cette réalité sans voile que j'aspire, trop belle, l'apparence est féconde en douleur. Le rendez-vous. Il est tard. L'astronome aux veilles obstinées, sur sa tour, dans le ciel où meurt le dernier bruit, cherche des îles d'or, et, le front dans la nuit, regarde à l'infini blanchir des matinées. Les mondes fuient pareils à des graines vannées, l'épais fourmillement des nébuleuses lui, mais, attentif à l'astre échevelé qu'il suit, il le somme, il lui dit « Reviens dans 1000 années. » Et l'astre reviendra. Et pas, ni d'un instant, il ne saurait frauder la science éternelle. Des hommes passeront, l'humanité l'attend. D'un œil changeant, mais sûr, elle fait sentinelle. Et, fût-elle abolie au temps de son retour, seule, la vérité veillerait sur la tour. Le téméraire, du pôle il va tenter les merveilleux hivers. Il part, le grand navire, une puissante enflure, au souffle d'un bon vent lève étend la voilure, sur 3 beaux mâts portant 9 vergues en travers. Il est parti, là-bas, au soleil, dans les airs, traînant son pavillon comme une chevelure. Il a pris sa superbe et gracieuse allure, et du côté du nord gagne les hautes mers. D'un œil triste, je suis au loin son blanc sillage, qu'il va sombrer peut-être au but de son voyage, par des géants de glace étreints de toutes parts. Et près de moi, debout, l'enfant du capitaine, dans la brise ravie vers la brume lointaine, agite dans son cœur d'aventureux départ. La joie. Pour une heure de joie unique et sans retour, de larmes précédées, de larmes suivies, pour une heure tu dois aimer la vie. Quel homme, une heure au moins, est heureux à son tour. Une heure de soleil fait bénir tout le jour, et quand ta main serait tout le jour asservie, une heure de tes nuits ferait encore envie aux morts qui n'ont plus même une nuit pour l'amour. Ne te plains pas, tu vis,
plus grand que misérable. Et l'univers, jaloux de ton cœur vulnérable, achèterait la joie au même prix que lui. Pour la goûter, si peu que cette ivresse dure, les vents accepteraient l'éternelle froidure. L'océan les somnie, et les déserts l'ennui. Ô désir, ne meurs pas encore, ô divin désir, qui sur toutes choses va battant de l'aile et devient plaisir dès que tu te poses. Rôdeur curieux, es-tu là d'ouvrir les lèvres, les roses? N'as-tu désormais rien à découvrir au pays des causes? Cours de baiser la face du beau, jusqu'au fond du vrai apport de ton flambeau, fils de la jeunesse. Encore des pensées, encore des amours, que ta grande soif s'abreuve toujours, et toujours renaisse. Auguste Brochet. Ami, la passion du verbe et de ses lois nous obsède tous deux. Toi, d'une oreille austère, tu scrutes savamment le son dépositaire du génie du cœur des hommes d'autrefois. Tu sais sur quel passage appuie ou court la voix, ce qu'elle fixe, règle, un mot vibre et s'altère. Moi qui, sans le sonder, jouis de ce mystère, je nombre le langage en comptant sur mes doigts. J'observe à mon insu les lois que tu démontres. Je devine les mots, leur divine rencontre, le secret de leur vie et l'art de les choisir. Échangeons nos travaux pour adoucir nos veilles. Dis-moi la discipline et les mœurs des abeilles, et je recueillerai leur miel pour ton plaisir.